empieza a escurrir todo Hola, el agua. buenas. Ay. Hola, buenas. ¿Por qué sonas como un borracho? Perdón. Acabo de llegar. ¿Cómo va todo? ¿Todo bien? ¿Ya estamos todos listos? Sí, bueno, claro, tenemos Me que dio ver calor cuánta estornudar, gente gracias. hace falta porque hoy no son 200. Hoy Claro. serán 100. me dio mucho calor Buenas tardes, estornudar. amigo, buenas tardes. Buenas Buenas. tardes. Confío en que 99 sobrevives, te menos mandamos 3 bonita que vibra somos para que nosotros, ganes así hoy. que, Gracias, Olinka. venga, Me dio vamos mucho a hacer un calor ratillo más y estornudar, ¿qué empezamos. pedo? ¿Por qué? No las- Gracias, chat. Me está enseñando algo en el celular. Esperen. Ah. Ay. Ay, Dios mío. Gracias, chat. Estoy muy confundida porque no sabía que estaba jugando. Espérenme. ¡Ah! ¡Qué rico! Neta, estornudar es de las cosas más ricas del mundo. Sientes como si todos tus sesos se sacudieran y les dieras como más espacio para respirar entre ellos. Yo siempre que estornudo como que me da un boost para arriba. Ya como para sacar... Y lo... Ay, cabrón. Gracias, chat, lo siento. Quiero que vengan aquí, por favor. El que tiene pendiente que le agradezca alerta, pues que se quede para que lo escuche. Y... Ay. Déjenme... agradezco, ¿vale? Muchas gracias. Gracias a todos que me dicen salud. Guardar partida. Aquí. ¡Hala, su madre! No saquen las manos del vagón, a menos que deseen perderlas. Gracias, chat. Ya. Bueno, pues ya Campaña, contó ya esas. conté. Se salva, ¿no? No, pues ¿cuánto es? Ya bebo, ya está. Ya la verga. Salud, salud. Siempre he pensado que lo finge. Salud. Siento que en la vida real sí estornuda bien. ¡Oh, En la la vida real le hace- verga! Que por favor, intentad. Ya no quiero estar enferma, quiero estornudar de verdad. Muy bien. Auron, ¿quieres hacerlo tú en inglés? Así trabajas, que nunca estás trabajando estos días. No, pero que diga espectacular. Es que me gusta que... Bueno, ya se armó extendible en sus 6 millones. Ay, güey. Es broma, pero jaló. El juego de mujeres de Fall Guys. Ah, pero eso ya se hizo. Ay. Ay, hijo de su pinche madre. Gracias. A ver, yo no veo a Barca. Ay, quiero estornudar, ayúdame. Marca acaba de morir. Pero no importa porque mi verdadero gallo es Rocío de Tea. Rocío está muerta.